Sebelum kita menghina orang lain, mari kita bercerminlah pada kaca, lihatlah wajah Anda. Ané sedeng, yang menilak-ilak. Mana? Beli kan sedeng lah. Oh, bekecek ngesap tembok. Oh. Coba, Pok. Coba. Yén sing kelemah mas sesek. Wéh. Ini kan sesep, Ci. Yo, ijo lakun cang nyesep jani né. Gigis nih ngomongin merangsang. Sekan, Ci. Oh. Yén tiang nolih bagus beli sing gitu. Oh. Meli arak di Tegalinggah. Meli kunyit tiang ing saté. Pangerti. Beli perak bungut né linggah bilang ngejengit cara toké. Perwadan. Persis. Asal ngejengit cara toké. Meli salep ke dokter. Meli guling ikoné buntut. Icablak lema bunter, bilang mabading ngurentut. Tuh. Yang sama kita mana tunangan? Nekat nih, nekat. Jangan nak ngomong. Itu ané cek kemu ke lah. Yén sing maan ngitungang, pulas sing adi bae. Yén maan ngitungang. Artiné ngidang sing nyak matan ciri. Awinan berag kéné kéngkén. Apa mawanan di berag? Ngenahang kéto kan. Lagi lawan ini. Kéné beli. Yang sekan nih ngeraos kan beli sini dong. Nah. Bapak dia cerewet. Cerewet. Yang dok ngalih tunangan. Men itungan i bapa kéngkén. Milih sendiri sing bang. Harus ketentuan i bapa sing itu. Oh. Kéné apa nih? Lo sablak, bapak kena ngalih tunangan. Bapa. Iya lo sablak ngalih tunangan, harus hati-hati. Bang misi yang kena bapa. Wih, bener. Mené kéngkén ngalih capa? Ngalih tunangan do bas mopo. Oh, ngalih tunangan do bas mopo. Do bas mopo. Do bas berag. Do bas berag. Do bas mopo, do bas berag. Ané kéngkén orang ngalih. Oréno ni sedeng gitu, Beli. Ané sedeng. Ah. Yang menilak-ilak. Mana? Beli kan sedeng lah. Ayo dong orang ini, Bapak. Orang dia. Bemalah nih sedeng. Beli. Beli jeg merasa saja kan di ban beli bagus. Yang tiang letakkan teh go ban beli sih gitu, Beli. Jeg lu sanget bagusan kucit saya jumah. Hah? Oh, bagusan kucit nih. Biar bagusan kucit nih, cang ya. Bocokan ngelek-lek desek, cang. Hah? Sing mula nyai aduk kena kencang. Kéné bo aman dadi nak lu nengel buangé ngeres otaké. Patuh cara cang. Wéh! Wah! Waduh! Né males kan gong. Ah! Gaga nak berpikir mai kapian senter pada. Yén sing aba jit mai pelih. Yén aba jité jit buang. Idanyuh ulung samping mangkukan jité. Jani harus berpikir, yén gerit guminé resesi, mako ajeng. Yén bumisi bunguté sing begitu kenapa? Pikir-pikir ibuné jeg paling bagus, oh, dia. Nyén tolih bocok nodok ing matané. Iraga paling bagus, oh, kita kena. Dia cai tolih cang becik jeneng cerek, saja cang bagus, no, cang benar. Apa dadi jelema né? Ci berbicara, apakah manusia normal? Apakah manusia tidak normal? Itu dia malu. Melihat orang lain kok dianggap jelek, mengaku diri yang paling baik. Sebelum kita menghina orang lain, mari kita bercerminlah pada kaca, lihatlah wajah Anda. Mara pesu kan mau mako amang. Wah, menapa amang? Ci sing ngerti kan munyi mako né? Engké. Mako amang. Yén ada jaja di judul mako. Tes malu gila-gilane. Joget lu coba. Perlu tes. Hari pergaulan joget deh. Ayo asin malu joget. Yén bu joget penonton tadi membalih, tamu tadi membalih. Oh ya bagus. Yang penting kan, oh, pemasukan. Joget dulu. Oh, nyanan pasti pokok dulu itu. Nyanan pesu joget deh, cang gawat si malunya. Lima begendar sama tuh ngigel nih. Malu-malu. Lebih. Joget, joget. Nah, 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 coba. Kipas angin nih, kipas angin. Ah, ci nawang soal tari, tes dulu nah. Coba malu nah, coba. Ben jebos, dijane jebleh ore nah. Nah, cang dadi mungkin ben nih, yang mau cang malu.